ora abbiamo finito vero vero nick finito tutto pulite tutte le lettiare fate tutte le gabbiette vero sono messa a orus e diletta diletta come va la ferita diletta come va la ferita ginevra bella che ha fatto il bagnetto insieme a molè monica la prossima lo fa monica e cipollina e bagnetto mamma mia vero cipollina si stanca monica pure tu dai domani mattina vi riberiamo a tutti ora è tardi mamma pennetta che pancia che fate piumino piumino sempre appeso così sta il gattino appeso ciao gasparotto si è fatto pure l'unciccione macchia si è fatto il bagnetto bello macchia gelsa com'era il bagnetto era bello camellia tiger saiva crispi ringo magna ciao garfield raffaella cucù ciao sindi gandalf eric bello playboy amore aspetta che tu hai finito la pappa perché te mi sa che era poca vero turbo è letta attiva e futura e qui ci abbiamo mustascia mustascia lucignolo ma falda che fa la nanna giuma da quanto sei ciccione il mio piede in confronto che a te ok io ora porto via tutte queste cose e chiudiamo tutto vediamo la buonanotte si scappate scappate ciao prince ciao ragazzi non si vede niente